ТикТоке Бего ю меца цунара. Цхьа страничка ю эцу соцсеть чохь, со сой хьажа-хьажа. Суна эхь дац де хьуна. Валлахь де хьуна, эцу чохь действительно и хьал хиъ ма дац, я и страничка де хьуна хилла ма яц, но хӀинца Дала мукъалахь де хьуна, я ю, хьовсур ду. И цхьа дош доций ду-кх цунах цхьа, я борша, я те доцуш долу, и къамелаш деш. Шу хьаьнца эфире дуьйла ца хаьа, шуна прямой эфирш еш. Аш хӀун леладо де хьуна? Вай нохчий дац вай? Вай эхь дац иза де хьуна? Вай къам ма ду вай дуьйцуш дерг. Вай къоман юкъахь болу де хьуна, вай кегийрхой бу. Может, цхьаммо дас, цхьаьна ца аьлла хир ду цаьрга. Может, де хьуна ца кхетта хир бу уьш. Может, де хьуна шаьш деш дерг нийса ду моьттуш дина хир ду цара де хьуна. Ну, иза нийса доций, вай къоман юкъахь товш доций, вай гӀиллакхехь, Ӏадатехь, вай динехь, иштта магийна доций, хиъчахьана вай молодёжь, мел дика молодёжь ю, хаьий шуна де хьуна. Шайн дӀадуьйцуш кхета а кхеташ. Наоборот, ахь хьехар делча де хьуна, Дела реза хила, хьехар даларна де хьуна, суна ца хаьара хьуна, суна хӀинццалц де хьуна, цхьаммо дина дацара и хьехар олий. Хаза баркаллица де хьуна, ала а олуш. Цундела вай иштта кхайкхам бу-кх де хьуна, хаза баккха вай. Мегар дац лелахь, и магуьйтур дац, и леладойтур дац аьлла. А тӀаккха уже ца Ӏовса аьлча де хьуна, и кхеташ ца хилча тӀаккха, кхетор ву, сацор ву, вай йиш яц, вай иштта дукха дац де хьуна.